Kethĩa nĩ ĩkũndũ isu nũnĩthĩa nasoma. Karibu sana mtazamaji. Hii ni Darubini ya Channel One, naitwa Boni Musambi. Wakazi wa Kathungi wamezungumza kwa kauli moja kwamba watampigia kura mbunge wao mpya Boni Musambi. Wakizungumza katika uwanja mkubwa wa Kathungi, pia waliamua kumpigia naibu rais William Samoei Ruto kura. Kaũndĩ kaw'o? Na yu twona nũmĩla vu Kathungi hoye! Aya, kwa Mboni kula sya Musambi twĩvithe nde ino na Kathungi kula sya Musambi. Kathungi nĩ mwamwa. Aya, Kathungi wapi kura za William Samoei Ruto? Wa thanthatũ aũke. Ruto nĩ kana ũmanye nĩwendete mwana wenyu Musambi. Aisye nũkũsyoka ĩngĩ Kitui. Oke wĩtĩsya Musambi kula. Yu ndinamwetie Katũlanĩ. Yu nĩmũtwaa Kitui Stadium. So, tũkathi Kitui Stadium, tũthi tũmwose nĩ kana twose andũ ma mũtitũ. Kweka nona na kwoko ikula syakwa twĩmina. Mũlũndĩ mwĩshua nĩ mũngũnĩa kula. Mũlũndĩ mwĩshua. Aya, eka tũiwe andũ aile atatũ.